Сахасир информационный бирини корегот студия Евгений Тойтанов Лелибин. Эти астерденен. Из дела министерства тин усалдан улугнага салата оскола директорин бхагана на небыттарнан коловна джелан теридя. Ведомство пресс-служб по тахитнерлинам и судьбе хескунигар тюн бир час сагана. Джурный часка сухал медицинской коме диспетчеритан отут юста астах кини иске бхагана нас быттаран тунан и хитнери кидбит. Селестия кемигар уонага саста горбалана чебруюн билиммит. Селестия Дернелем Сагаля Чедер Джунукта Айдар Свот Олтимюгар Оскола Директорин Бхагана Никита Невиттар. Бхаган был бы сиритен Бхага Буллулар Уорбална Четутулунна Уонна Бстахянга Тутар Изолятор Гахайлынна. Эксалла Бхагама Гиминистия Светин Саха Сиринега Управления Тин Ихитнерернен Элюне Муха Эджиген Мулухнанустар. Манна Утахама Кутталлах Кирбигати Бед. Халма Риска Кехтехтюк Ортахалма Лухун Сиринен Уотнанустар Утахама Тюхен то сантиметр болла. Манна кутталлах кирби тыхынча 200 сантиметр. Эрис мустан растанна. Индиги рабы лугунан күске устара белетнер үрюн хаяннан ута хама 712 сантиметр. Жаңы эрис муха бәғе жаңы лугун верхаянскай коратынаннан эхінне. Кутталлах кирби тыхынча 105 сантиметр боллағана ута хама 210 сантиметр гэтэнгэстэ. Джакуска Ларабеста Хайсханан паром слджар графигин чопчулуллар. Транспорт министерства дигер ихитнер биттернен бу Хайсханан билигин агыз судна слджар. Бастакы рейсар сыр далта часка берек 2 түттен оңхоллар. Бүтэхек паром Джакуска итан кеха 11 чордон 5 ахыта барар. Билигин причалга уочарат сох. Айан сынта оннан калла. Санатанет тэкка нехленне билеметнен карыстырыгар паром ханна кэлбетін көрдерер 5 паром ден мобильне сыгары үлелгир. Казань корка ытылывыт WorldSkills эдер профессионаллар национальный чемпионатарын Сахасирин командата ситихи көтөлінден кәлі. Беге олар бұтовсия сәттер аз компетенцияға бір истәк местенегілар хетестілер. Ол күрдік Александр Потапов ювелирне джелы компетенцияға үрдікін ғарадынылы. Оның тағынан үсоғы эстетическая косметология, звукорежиссеры онына компьютер ұнюларын анал сығырының ору компетенциялыға үс месте болулар. Онтан атыттар иделерінен толыру бағалабыттырын тұғылыр анал металлері тұттылар. Мен компетенциям звукорежиссеры. Үс модуль гарақсар. Она үрі ғарабыт. Кейін әзвышқалы ұт, она бәвіт радио ғарабыт. Бәвіт атак ақсы кітачы дейді. Опыттақ байлар. Кітачылар уже антақ. Кинеи на четвер, хастал бы левит инженери. Это лите все это, барутен университет ян туха. Тут гар доктор гар хаятер, килебитер, барта безопасность певать это. Бүгінгіттен выпускниктар бір келмек зәмені тұттаран сағалықтыра. Кенелер амбастығынан географияны, онына литератураны тұттарықтыра. Республика өрдіне маннанан 5 тұхынча сетті 100 пункт тәрліне. Бары кабинеттер видеонаны кәтір тәрлінен қатшылынылар. Джакуске коротолох тахтура артикатага культура онна искусство институтун сквергар кёгор дюлетин дытылар. Саха ассыр выпускник тарден общественны тюмсючелеттере отуттан тақса себеддяхтақ махы олартылар. Тириятчилер билетилерінен корот тупсағай көстюлақ боларгар. Масалорду бир сүрін жахал болар. Инникетин маннык тирахендері кенелдер өстеда ыта турар буланна ақтар онна атын общественны тюмсюлери кёгор дюлетин кыттыхынген ыңыраллар. Так, бүгін беге бұл Джакуской корот мероприятетігір, акциятігір, көгірді акциятір, выпуск ағы 15 сыллақы бүтірбет республика оғылырын сообществата, күттіған кәлін бұл үлеләті біт. Арктический институт сквергер отут қатыңыл отты бұт. Онна түгенден тұғынан беге ағы 15 выпустары беге движение бұтығыр Республика выпустырын бартын бұл тәрәйіңе төқті-ақты күттір күттір үңрабыт. Кейін корот қабайыр орта тұғыр сотыры кәмінен ағас қалланға кенеге ағырын сөбілгер жонған аллақ, іскебер бар болуға. Бұ бұра егі национальный библиотека онына Семен Рубабатынан атын үйететер понда көғілілдер. Бұ етінен библиотека жетін кәнегер тұрар скебер кенеге ағырға сыннен арға табығастақ болырғар оларыта тұтоқтыра. Білігін бұра егі сағалатшылар корот салтатын күттәулілі Дегенен скивер ата литературалар доғырдығылары, мұрыттыр доғырдығылары ден.
хүрін философияла болықта деп. Оның бұз кевер қолығыр, Нұр-Отыр дауырдығылар, литературалар дауырдығылар деген темалақ болырға бағыр бұд. Оның әлбақманына культурны мероприятиялар, ағатшылар күтті көрсеуілері болырға бағыр бұд. Ағайық Сұлтанбеттің ғытуының сүргіті өқтәреттен сұллата Джокускайға бұ нормативы тұттырағы акция тірілдер. Бұйылғы тәрәйін үз күн ұстатан салғанан барды, маңын әйлеріттен мәнігер тие күйістерін оқтырын бары қолынан көрділер. Иван Яковлев салғыр. Қара сарсырдатын туймады стадионға ғытуының тұттырын бағалақ әлбәқ кейім ұғыннам. Кенелер бір-бір регистрацияна аған салған амыт сірдерге нормативы тұттыра бараллар. Отын оператор еделі Айтал Никитин өрөбіл күні Ақсыбаққа ғытуы ағыз көріңін тұттыран, аныр ағы бірағы түйімі ғар кәлбет. Мен 6 ступенден, 6 ступен хөлбалталарда тұттырыр дереде. Оны золотой қасып болы, 30 сеттіні ұлықтақын, 30 сетті метріні. Бастан бұрған барымын заступтан істеп, лененіне, оны ақпаттар өт. Кес бұрағы бар, бұл тұқ метка таса төрті, абыт олымен ағылды өті. Өспір бұл 5 метрі барын түсті. ГТО сасырынан көрін қазды тағымына, қолыбыра бірді тағымға ұртытынан 9 спорт көріңе келер. Мантан төрді бұл ғучыла, қонтон қалбытын тұттырачы бәйті таланылар қықтақ. Ол бұйбадан көттен қанияғат да бар, метания да бар, стрелба да бар. Оның талықтар бәйті бұл тұттыра кейм. Челлошын бегі талалар, прыжок дүзін ұсместі талалар, қанияғар оның бар болығына прищуені хүйдіні талалар, метания гранаты талалар, плаванияға хүддағы қаяқ хүйдалар. ГТО-ны сүргіп біттірі 5 сыл болы. Бұ кемегер сақа сіргер нормативы отут сәтті түгінчаттан тақсы кейі күхіл үрін көміс онына баронса мәтәргі тұттырдам. Оның сірге хачыстываға олы бәтір күхіл көміске тұттырачы сылтан сыл әлбәнігер. Басты күхіл бұтығар бүйін көміске толыр бұт өпісіктер бар болақтарда күхіл көмегер әтөбі. Олады 200 күндік үже қығыл көміс, ағандыс өпісініктер, әді 5 ступенден артына білейді. Бұ құрдық Джокускай қоротылықты оқтыры, үз күні егер күйіс оқ өттің өнтігі қиықты ақтырын, бәйелерін ара спорт көріңір тұрғытын көрділер. Мантан бағайыр үгістері үрдік көрдіріні сетіген қығыл көміс кетігістілер. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Джокускай. 202 микрорайон пляғығы республика тағы тұмнуға қарбағын көреға болан аста. Манна саңа сағылатшылар онына идеті бюджон күттін ұлла. Сүй-сүрбе 5, ағуын онына 10 метреға опсая оны ғыз кейі қарбата. Бұ кәмінге өлінер суыта 4 қырады сылас тұрда. Месетігер катастрофа медицинатын бірігәдетін күтті медицинскай колледж ұстыджонлара жүрістолатылар. Серехтәң болуыны ғимыз сотрудниктара онына бұғыр сұлыс пәлігеттері қатшыдылар. Тірәңе тұмнығы қарбағыңы Росия кетігілі рекордсмені Александр Брылин ғылжыттата. Запылы бол бақа бүшіні туа маржуане деқа. Ол бұңы хөтелі әбітім ұтучағыл болды. Замначальник гимназ бу хотели играть так вот на бухгалтера там работа, он работает гар все время бу календаря вот, и мостар тюрьки я кто-то ходил вот, там ну кахмарар херактяк было, оно эцили надо было, и мы скажем кире кахмар херактяк, но здоровье там тут было, так я ходил здоровье тут. Россия онына аңдай дуа атырбыт бөғос түрін мастер-кластергар 500 кәрінге оғысырытта. Аспытыры бүлкінерге настроение фестиваль Джокускайға намно 200 түгілін ұтылында. Әйдетін әттек қал Роса кампания өбілінен тірәйін қаздасыл мейінеге ұтылдан кәлі. Онтын бұйыл мұсыстарайға аңбастан Джокускайға тәрі біттірі. Манна акробатическе рок-н-ролға мастер-класс бер біттірі, онтын білеген онынық түген күңіл тұстуыны сөбілетілерге тосқойды. Фестивал ғаджеттарынан аңдайды чемпионлара Магомед Курбаналиев, онына европейске оңы чемпиона Валерия Лазинская болылар. Кенелер оғыларға бер біт мастер-кластергар бәйлерін үйеріктерінен үлләхінділер. Сүрін сұйылынан әлер спортсменарға инеки қайыларға жылғыну инерей болар. Бәлек бұғытынан автограф футболканы қазда бейді оғыға барларға тұттардылар. Үкшілері ұнында ағы-ағыланыры оғылар көлілер мүйе? Оңчығы. Тұқты ақты оғыттар балылар, результатты ақты оғыттар. Тұққан еқтірі де. Үкшілер
телевизорнен көрөр иштер жондорото келе эле характерден көрөлөр болуп интерене байылды. Мен оголорго да интерене. Аны табы бейга даганы көмөлөк дегени. Настроение фестиваля Черчитнен Джокпускайга Барсы Северный десанттен Сургут Корат КВНГ Шумердемин Хаманда Ткалле. Рублю Кюнкинлер Мастер Кластеры Уонна Бейлерин Нюмердерин Кордерлер. Мелетен Техабонине настроение фестиваль Юнкю Хайсхалах Минеге Уонна Айхлага Итлубута. Бусыл Терехен Кюнгл Тустуну Эвир Уонна Таргатар Сорптах. Ака Херигер Аглан Бу Аттах Суллах Спарсименнеры Манник Бехеги Оголор Бус Сайдалар тоғытыр, мастер-класстер инеталар. Ол чертетегер бұл бүгін бейеға барцы ден КВН қам высшы лига өнер КВН қамандады кәлін бұл тұстуқтар әтергілі спортсменнер бі не только спорттыргер а бұл сынаға метаққан өнерлерін көрдерілдір. Туймада ғығын сүрін күректі хейті дігін өнерлерін 2 сүймердер түймеған намыл ғығар түміктенді. 2 күн ұстата чордон 9 мажыны кересті. Ол түмігінен сайынғы күректі хейгі Алексей Продияғанов Том Паттон, Айсен Семенов Өләнтен, Алексей Иванов Юхәбілуттен, Леонид Филиппов Амматтан, Артем Варденяны Меннам, Петр Старалистен Чурапчеттен күттар болылар. Санатан тәққа дігін өнерлерін үст төгілләк чемпионы Ханғаластан Егор Филиппов бұғылы күттар. Онтан чемпион кубаға турнир Мұңғытур Кайлағы Горнеттан Жұлыстанығы вице путевка лбыта. Манита ханам бастыгы сүймер дир түймек түмегінен дыгын оңюларгар Айсен Батуев Юхабилюттен, Павел Друзьянов Чурапчеттен, Владимир Федоров Нюрбаттан, он Алексей Уваровская и Иннокентий Колесов Кебейттен кыттықтыра. Дыгын оңюлара туймады ғығын бир сүрін тірәйіне. 2 күн ұстата 12 мадины 5 көрінгі тыңағыннақ кесеге илин-келин түсіоқтыра. Джокускайга отсюдютын сайынғы сезона арлынна ты хайстуатын академиятын ипподромугар уэрэх кығытны ректорын кубагар күрэхтэхи болла. Манна республика сетті луғын бағыя тақтақтыра сүрділер ол күрді күйістя қаттары амма мәңі хаңалас чурапчы нам усалдан онна уэхэ білі лустыра ағалбыттар. Сүрдіу раз дистанцияға ғытылында ректор кубагын дистанцията 2 километрге. Бүтімігінен кубаққа хайынна намма луғыттан эксквайр дена аттақ түйерем тояқтағы болла. Иткесместеға мейаматтын фарланына үйіске мәңі қаңаластан эстауыл тағыстылар. Мучасқа тақсар соның мөте тенгенет күнгі түсетегілі ақ болын келер фирга. Көрсе қадері.